Enak nih. Alhamdulillah kita udah sampai di zona C. Ini adalah balai masyarakat. Balai masyarakat ya buat pertemuan-pertemuan ya. Betul. Nah, ini adalah lapangan cara bermain buat anak-anak. Oh. Ini kalau hari Minggu udah kita gunain buat senam jantung sehat. Di sini juga Udah kalau senam kita lansia. Bikin pertemuan lomba-lomba. Encang-encingnya Babe. Ane bersama Bang Perdi dan Bang Idoy lagi ngerasain suasana sore di zona C perkampungan budaya Betawi. Pada mau ngeliat matahari tenggelam katanya. Dulu kalau jam begini, emak kita ngajarin nyanyinya itu burung hantu. Lihat, terdengar suara air bergemericik, suara burung mulai terdengar. Keren. Jangan apa lupa. Kagak usah jauh-jauh pergi kemana-mana untuk mendapatkan suasana kampung. Bener. Nyok, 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 nyok. Di sini aja. Nah, Bang di mana Ferdi. di sininya? Hah? Di sininya di mana? Perkampungan budaya Betawi di ujung selatan Jakarta. Mantap. Tapi di tempat kayak di Shanghai nih. Shanghai. Kayak di Shanghai, kayak di luar negeri. Wah. Kita sekarang mau ke zona Zona C. Zona C. Zona C berapa luas, Bang? Zona C 3,3 hektar. 3,3 hektar. Zona C itu kalau kita karena itu zona kawasan wisata edukasi ya, budaya kita bilang. Kalau kita mau hiking keliling-keliling di pinggir setu itu ya lumayan lah untuk mengeluarkan apa namanya, energi. Energi ya, Supaya ini lari, jalan ya. Ah. Oh, Masya Allah nih, luar biasa. Ya, ini kalau historisnya Setu Babakan ini memang semakin sore semakin banyak pengunjung dari dulu sebelum ditata. Oh gitu. Ini kalau kata leluhur kita katanya penunggunya perempuan. Jadi banyak apa namanya, banyak daya tarik. Iya, ya, benar. Ah. ketika menjelang sore. Apalagi kalau sebenarnya malam dikasih lampu-lampu pohon-pohon ini kan gitu kan. Betul. Ini udah ada lampu tamanan sebetulnya. Iya ya. Mungkin karena Oh, itu juga ada itu ya. Nah, itu sepeda air. Sepeda air. Boleh diambil gambar ke Iya, ntar nanti di sana dekat Oh. Bang. Sepeda airnya, Masya Allah. Sepeda air tuh jam-jaman atau berapa Sepeda air satu ya per berapa menit gitu ya. Oh, gitu Dia ya. muter karena kan hanya di lingkungan aman. Iya, lingkungan aman ya. Dan itu dilaksanakan oleh masyarakat sekitar sini, Bang. Benar-benar pemberdayaan masyarakat. Oh, begitu. Ah, Ini juga ada yang mancing nih lihat. Betul-betul mancing. Oh, Kalau iya. mancing memang itu apa namanya? Kalau dari sisi perikanan itu ikan ditebar untuk kebahagiaan masyarakat yang hobi mancing. Yang penting jangan dijala atau diracun. Ini ikan apa, Bang, sini biasanya? Ikannya Ikan mas apa? Emas, mujair, gurame, berbagai macam. Oh, ditaruh sini ya? Iya, ikan-ikan yang besar, ikan-ikan yang lama bisa ada 5 kiloan, ikan bawal. Oh, gitu. Ah. Ada aja yang dapat ya? Ya, ada aja. Dan ini kan memang setu itu menjadi mata pencarian masyarakat sini dulu. Oh. Tapi ini ke sini entrance-nya lewat mana, Bang, yang sini, Bang? Mana? Ini yang mereka nih motor-motor ini. Dari ujung, Pak. Kita ada pintu, tadi Babang masuk pintu barat. Iya. Nah, ini pintu selatan. Tuh lihat tuh, coba deh. Tuh, Bron. Diambil di Ambil, Bron. Ambil jalan tuh. Dilihat tuh. Kayak di ini tuh Buka kayak kacanya tuh. Biar kelihatan. Ah, keren tuh. Oh, naik sepeda air. Oh, ada batas-batasnya ya. Batasnya, ya. Apa bendera-bendera tuh. Orang di situ-situ doang kan. Kalau enggak dia bisa sampai sana. Bisa kebalik besok. Ya, karena satu alam jadi kan tentu ada situasi apa namanya, magisnya, Pak. Iya, benar, Jadi benar. tetap kita jaga lingkungan alamnya. Termasuk luas banget ya kita zona sih. Masya Allah. Luas kalau untuk hiburan bersepeda. Mah keren. Kapan-kapan boleh juga punya program Iya, betul. Goes kawasan perkampungan budaya Betawi Iya. bersama Bang Perdi. Itu tuh insya Allah. Nah, itu. Oh, zona C ya. Nah, itu zona C itu yang terlihat sekarang itu rumah contoh pesisir. Oke. Ya, di Jakarta Utara. Makanya dia bertingkat. Ane belum pernah nih ke zona C, ane cuma di zona A doang situ. Kan pakai mobil sih jauh ya gitu ya. Ini warung. Jadi ceritanya kalau anak sekolah berkeliling, mereka kan nggak boleh bawa makanan, nggak boleh bawa plastik. Ah, di ruang transit itu mereka jajan di warung. Ini rumah. Kalau ini ikan mujair, kalau sebelah sana ikan langka. Ada ikan betok, ikan melem, ikan sepat siem, ikan gurame itu yang sebelah sini. Di sini ada ikan sepat siem, ada ikan gurame, ada ikan cere, ada ikan benter, ada ikan betok, ada ikan langka apa lagi ya? Baung. Pokoknya ikan-ikan langka yang khas di sini. Baung kan bukan di sini, Ciliwung. Oh, kali. Ah iya, enggak. Ini nggak bisa dia. Yang kita tanam adalah ikan-ikan yang memang dulunya ada dalam ekosistem lingkungan empang di sini. Oke, saya senang kerja sempat ini, akhirnya tiap pagi olahraga jalan, tiap pagi naik sepeda. Kontrol ya. Kontrol. Oh, setunya situ, situ, situ. Ah, iya, itu sebelah sana makam tuh. Pemakaman umum. Sebenarnya kalau turun mataharinya turun agak keren. Cakep ya. Sumur contoh. Ini kan ini replikanya. Aneh zaman anak kecil nih. Ya, Eh, begini, Bang, sama, Bang, zaman anak kecil. ini kan replikanya orang Betawi dulu. Iya, Bang. Sebenarnya ini udah masuk pertengahan semi modern karena udah menggunakan kerek. Sebelum Ini dulu aneh masih kecil, Nah, nimba begini, Bang. Nimba di kerek, Di iya. Matraman dulu. Sebelumnya ada yang pakai pencuat namanya. Oh, gitu. Nah, Oh, situ ya. sebelah sana yang pakai pencuat tuh. No, nah sebelah sana tuh Oh, iya, pakai iya. pencuat. Ah. Nah, jadi ditempel di pohon kapuk pakai bambu, bambunya ditaruhin batu, nah, embernya digantung. Jadi diangkat begini. Kalau ini kan dikerek, udah modern dikit. Tapi zaman sekarang masih banyak kan kita. Iya. Ini rumah apa, Bang? Ini rumah Betawi pinggir. Rumah betul. Nah, ini pun rukem nih. Rukem ya. Ini pun kecapi, Masya Allah. Pun sawo. Alhamdulillah masih bisa kita temukan. Iya. Perkampungan budaya Betawi bukan buat orang Betawi doang. Iya benar. Orang mana-mana boleh, tetapi dia menjaga, Iya, ya, menjaga benar-benar. Seni budaya Betawi gitu. Tadi udah lihat danau, sekarang perumahan begini, sunset lagi. Ini Ini serai, Bang, ini, Bang. Oh, ada serai. Di mana-mana pada beli, di sini mah tinggal nyabut doang. Nyabut serai, Orang iya. Betawi mah baik, serai yang wangi juga dibagi kalau yang Tuh, minta. tuh, lihat ini, tuh. Hebat banget nih. Senang banget nih. Di Ngempang ini Hah? Hanya ada jenis ikan tembakang. Tahu? Ikan tembakang bagi orang Betawi adalah ikan keren, ikan mahal. Ada dua ikan mahal di Betawi yang kalau keluarnya pas Lebaran, pas lagi hajatan, yaitu ikan gurame dan tembakang. Tembakang ya. Tembakang. Yang kita lepas di sini adalah ikan tembakang. Yang di sini. Nah, jenis ikan ini makannya lumut, jadi nggak diimpanin. Oh, bukan kayak ikan sapu-sapu. Bukan kayak sapu-sapu. Beda ya? Tembakang lebar kayak mujair, agak lebar. Oh gitu, ikan tembakang. Tapi di tempat kayak di Shanghai nih. Shanghai. Kayak di Shanghai, kayak di luar negeri. Ini indah bener nih, luar biasa nih suasananya. Ane terima kasih banget nih, Bang Imron, diajak sini. Jadi bisa tahu suasananya. Tinggal mungkin masukan Ane sedikit, Bang Imron. Ini mungkin kita perlu kali ya, kita kasih semacam kayak pembatas kali ya. Betul. Supaya orang nggak langsung kayak mau nyebur kan gitu kayak di kolam renang. Ini kebetulan ada Bang Insinyur, Bang Arsitektur, ya memang kalau dari segi strukturnya ini ya jauh dari sempurna ya, Bang. Makanya perlu perawatan dan pemeliharaan lebih lanjut. Kalau strukturnya sih insya Allah bagus nih, struktur ya. Iya. Kita bicara struktur kuat. Tapi soal keindahan arsitektur itu lapuk, kena hujan, patah-patah, copot paku. Nah, Nah, itu soal ini ada masukan dari saya nih. Iya. Kemarin waktu ane ninjau jembatan Pinisi, itu kayak begini. Kayu sintetik. Ah, kayu sintetik. Dan itu percis kayak kayu. Tahan air. Tahan air, tahan panas, apa, dan kayak kayu. Jadi kayak di JPO itu kayu sintetik. Percis kayak kayu, percis. Iya. Dan itu warnanya kayak warna kayu, Mirip. ada Ada urat-uratnya. ada uratnya, tapi itu beton ternyata. Iya. Campuran ada bahan itu. Nah, kalau di sini cocok nih menurut ane nih. Oh iya, emang pantasnya begitu. Cuman harganya memang lumayan. Ya, tapi kan Pemda kan juga harus Kudunya, iya. kudunya. Ini kan aset aset Pemda. Maksud Pemda. Betul. Kalau misalnya sekarang ini kayu seperti ini juga kan nanti Eh, kagak lama ini. Bahaya kalau orang misalnya Apa, dia ngeri juga. Apa namanya, motret-motret kan zaman selfie deket-deketan begini nyemplung. Apa namanya? Iya. Goyang gini kan kalau kayu kan. Iya. Iya. Kayu sintetik tadi emang cakep sih itu. Ya. Kayu sintetik bagus tuh ya. Iya. Imitasi. Iya, imitasi. Nah, Imitasi. Apakah mungkin? Cie, ini orang Betawi nih, Bang. Kemudian orang Betawi menggunakan kayu imitasi. Kayaknya orang Betawi sih pengennya pakai enaknya sih kayu asli aja gitu, tapi kualitasnya yang keren. Iya. Kayak Gitu. kayu air, kayu Jadi, air. ya, jadi Besi, kebanggaan. besi, apa besi? Kalau kayu kebanggaan orang Betawi kayu nangka. Nah, Tapi kayu udah langka ya. Iya, jadi kayu nangka itu kan memang dia buat di rumah, Bang, bangunan rumah tuh. Cuman kalau buat outdoor begini, ini apalagi daerah air begini nih, ini kudunya memang kayu-kayu, kayu ulin, kayu trembesi, kayu apa tuh namanya, anda lupa. Intinya kayu-kayu memang tahan air. Kudunya memang begitu. Iya, kudunya, Bang, ya. Biar enggak apa, enggak ada imitasi di jiwa orang Betawi. Jadi bener-bener kayu, iya, Bang. Bener sih. Lah, kalau dia ke perkampungan budaya Betawi, begitu dia pegang kayunya atas sintetis, ah, dia bilang begitu. Betawi punya kayu sintetis, kayunya pada kemana? Gitu. Kayu dia ekspor. Bangunan outdoor Kalau gitu. dari segi menurut Bang Idoy sebagai seorang arsitek yang di sini pasnya kayu apa ya? Kayu atau apa nih, Bang? Ya, kalau ini kan dermaga nih konsepnya nih, kayu ulin. Kayu ulin. Iya. Di pinggir pantai kayu itu ya. Ah, kayu ulin. Daerah Jadi tahan air. Kayu nangka nggak bisa. Nggak bisa. Kayak kayu nangka itu cuman buat rumah, Tiang, rumah tiang. tinggal. Apa pelapis tembok. Kayak kalau dulu kan orang-orang kita kan nggak pakai tembok, masih papan aja. Lagi pula kayunya juga dipendemin dulu di lumpur. Oh, direndam dulu buat kuda-kudanya. Begitu sih. Bang Imran, di sini selain tadi ada kayak sepeda air ya, apalagi nih? Sebenarnya kan bisa dimanfaatkan juga kayak semacam ini ya, kapal, kayak Perahu. perahu maksudnya, kayak di Bangkok tuh, yang dia bisa muter gitu. Nah itu. Nah ini, Bang, ini kita buatin dermaga. Ini sebenarnya dermaga finish. Dermaga startnya ada di Oh, no. sana di zona A. Depan museum Nah, jadi orang kalau mau ke zona C, mestinya nih indahnya make getek, make perahu. Tadi lewat air. Nah, nebaknya di mari nih di sini. Sampai ketinggian nih. Nah itulah. Ini ketinggian karena airnya lagi surut, karena lagi proses Hah? Penggalian. Oh gitu. Naik Nah, lagi, Bang. nanti dibikin lagi tangga ke bawahnya. Ah, mestinya bikin tangga lagi gitu kan. Jadi kalau memang harusnya idealnya seperti itu ya. Idealnya seperti itu. Ada lah mekanisme tangga yang kalau ada airnya naik turun itu dia fleksibel. Kan format besarnya adalah wisata budaya, wisata air dan agro. Argonya ada, Kampung Alpukat. Abang kudu ke sono nih, Kampung Alpukat. Ntar nanti kapan nanti kalau ada waktu nih datang lagi untuk ke Kampung Alpukat. Alhamdulillah, encang-encingnya Babe, baru aja kita keliling-keliling kawasan perkampungan budaya Betawi. Ini baru aja kita nebak di zona C, zona wisata edukasi Betawi. Tapi enak banget, Bang. Wah, keren, Bang. Anda lihat tadi suasananya tenang gitu. Anda nggak nyangka terus, Bang. Anda tahunya cuma di depan doang. Alhamdulillah ada orang Betawi yang kaget ngelihat kampungnya sendiri.